Ô Seigneur Dieu, Créateur du ciel et de la terre, nous nous inclinons humblement devant toi, reconnaissant que tu es le souverain de l'univers, le maître du temps et de l'éternité. Nous croyons en la puissance de ta parole prophétique qui guide notre chemin et révèle ton plan divin. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, verset 11. Nous déclarons avec foi que tes projets pour nous sont empreints de sagesse et d'amour, que ton Esprit Saint nous guide dans la compréhension de tes desseins et que chaque aspect de notre vie reflète la beauté de ta divine prophétie. Les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1er. Que ta prophétie soit comme une étoile dans notre ciel, illuminant notre chemin de vie. Que nous soyons attentifs aux signes de ta présence et que nous reconnaissions tes œuvres dans les moments de joie et d'adversité. Car toute la prophétie n'a jamais été produite par la volonté de l'homme, mais les hommes ont parlé de la part de Dieu en étant poussés par le Saint-Esprit. Nous déclarons que ta parole prophétique est vivante et puissante, que nos cœurs soient ouverts à ton esprit, permettant à ta prophétie de façonner nos pensées, nos paroles et nos actions. Seigneur, nous déclarons la réalisation de tes promesses prophétiques dans nos vies, que chaque parole que tu as prononcée trouve son accomplissement parfait au moment que tu as prévu. Comme il est dit dans ta parole, Amos 3, verset 7, « Le Seigneur, l'Éternel, ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs, les prophètes. » Nous déclarons que tu nous révèles tes secrets divins, que nos cœurs soient attentifs à entendre ta voix et que nous soyons alignés avec tes desseins pour notre vie. Dans ta parole, tu as déclaré « Je suis Dieu et il n'y a point d'autre. Moi seul, je suis Dieu et il n'y en a point comme moi. » Déclarant dès le commencement ce qui doit arriver et de l'antiquité ce qui n'est pas encore accompli, disant « Mon conseil subsistera et j'exécuterai toute ma volonté. » Nous proclamons que ta prophétie est fondée sur ton conseil éternel et que chaque parole que tu as prononcée s'accomplira inévitablement. Nous choisissons de placer notre confiance en toi, sachant que ton plan est parfait et que tes promesses ne failliront jamais. Seigneur, nous reconnaissons que tes prophéties révèlent ton amour, ta grâce et ton dessein de rédemption pour l'humanité. Il est dit dans ta parole, dans le livre de 2 Corinthiens, chapitre 1er, verset 20, « Car les promesses de Dieu sont oui et amen en Jésus-Christ. » Oh, nous déclarons que chaque promesse que tu as faite est accomplie en Jésus-Christ. Que notre foi en ton Fils soit le fondement sur lequel nous édifions nos vies, sachant que tes promesses sont inébranlables. Seigneur, nous prions pour une révélation plus profonde de tes prophéties dans nos vies. Que ton Saint-Esprit ouvre les cieux pour comprendre tes mystères et que nous marchions dans la plénitude de ton dessein pour nous. En cette prière, nous nous soumettons à ta volonté et à tes prophéties, convaincus que tu es fidèle pour accomplir ce que tu as déclaré. Que nos vies soient des témoignages vivants de ta fidélité et de la réalité de tes prophéties. Nous nous engageons à marcher dans la foi, confiant dans la prophétie de ton amour infini, de ta grâce abondante et de ton plan parfait. Que chaque aspect de notre existence
reflète la réalisation de ta prophétie pour ta gloire éternelle. Au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur, nous faisons cette prière de déclaration avec une foi inébranlable. Amen.